Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa na Salam hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na Salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Ndizo député Ali Mhadji katsuredjei dingoni, hechele boesha, ngarilindao uriwone le fukuo lidjoka uhandisa randzi ndo mwezi wa mai kabili. Holiho député Ali Mhadji wakala mzamani wahe ledjera la Hambu, ngwambo yauka ngudjodungana no wandru wahahe, wadje waonese rais Azali Assoumani. Zinu zontsi pia wandru ngwaonao yauka député ngudjiandjie mbani mwa Panganyile. Le suala linu ngalitao mare mindji pvanu rizambao yakaya Idris, mdzima mengoni mwa o warumishi wahuu walio hobavuni mwahe mwandzishi jimla wahe sirikali, ngutoreyo pvahe yaukaya ye namna ye nkodo inu ipangwao ngapvo zidjo udjiri harumwa le suala linu. Mengoni mwe ze mada maalum ikao ngazipvaharao ledjeleo lahe ze habari zahatru za Komori zahe tarehi 2 yaho mwezi wa mars mwaha 2021. Harumwa namna indrwadjina ndo uka e sirikali ya daula ihisa iziya ula umezi wahayo ne makungumanyo yo pvondze ne zentsi nyandzani ya hwenda wende watsahe mali wadje walipve owarumishi wa kisirikali. Randzi Said Ali Said Chehane yaredjei hukaya waziri wahe mali harumwa entsi yahatru harumwa yezi yinu, ze ndrongoo zibadiliha zontsi pia holiho Kamaldine Souef, dhwamana mhuu wahe ze laduwani za Komori, haonesa harumwa udjizi wahahe ne ze taratibu za nyumeni zahe ze laduwani ziruhusu ye waziri wahe mali haziya ohala ye mihono opvondze ha utsaha mali wadje walipve owarumishi wa kisirikali. Wandru tsawo ngwadjo koza lelo eka ze ndjema zahe sirikali ngazambwao. Zo ndo mada mbili maalum ikao ngaziyelehao harumwa ezi habari zahatru za Komori za usiku wa leo. Haubuwa kabla ya raredja karindjia harumwa ezi habari zahatru ndo huonesa yauka ngasina mada maalum muhimu ikao ndo ritsantsawao ye mifumo yinu na ndeze mali za daula zanyonyewa randzi ndo rarenga ye istiklal. Habesheleya rihisa rikaza mijarada mine maalum ikao pvwatsina owahe eze pasiporo rahuli za Uarabu, ritsanga shabakati la internet ya hauyeshelezeza ye mahakama ya Komori mijarada mine maalum, nalo mjarada wahe omro wa madji wasihao mwaha 2012 harumwa ledjera la Bambao na Hambu, ze mali zindji zatolwa pvanu zaidi ya miliyari 2, nana omjarada ikayao ngopvaharao le suala lahe ze mali zahe la monnaie, bimaana nde opération Rial, yahe mdrumshe wa Ikililu Dhwani na Swalihi wa Mohamed Swalihi, na rikaza hali kadhalika le suala lahe SMPCF lakadamiziwa lanyonywa miliyari na milioni 450 ikao hata na pvaha yahibu kama haba shetwani, na le suala linu kalitsi djangu. Le suala linu kalitsi djangu ngarelehao ha ukweli ye masuala yahusiana neze mali za daula zarengwa randzi ndo rarenga istiklal, sha mahsusu randzi ndele pvandza lahe maha 15 rilo niyo yinu za hadjana ye shampa shahe sharia mshindzi shahe Union des Comores, na usiku wa leo yinu ngarelehao hali kadhalika wo mjarada wa mali yindji ikao ngo kiasizwao zaidi ya milioni 180 mapesa ya shikomori ikao woyi ulio Twahiri Mdama ikao ye mdzima mengoni mwa e makadru wahuu wahe ntsi yahatru ikao haka dhwamana mhuu wahe AMPI, ikao le suala linu la mali ikao haka ulizirenga harumwa e trésorerie ya daula, le suala linu ngilo ho baoni harumwa e masuala mengoni mwe masuala ikayao ngao itimbi harumwa o unyonyaji wa heze mali za daula, ngaritsaho ye mahakama. Oliho, ngapvo ze nyishahidi zontsi pia zilio harumwa ye trésorerie ya daula ya uka Twahiri Mdama hari o mhono harumwa ze la kesi zahe daula, harenge ze mali zinu na ze mali zinu kazidjarumishiha harumwa ye AMP. Ha undjia harumwa ye ze habari zahatru za Komori, ngedjo ufukuwa o mwezi wa mai kabili holiho, député Ali Mhadji, wakala mzamani wahe ledjera la Hambu, ikao woyi haka wakala wahe CRC, ndo wakala wa pvili baanda ya Maulana Sharifu. Iwanu ndo mawakala waili wahe CRC randzi nda harumwa yezi ya Docteur Ikililou Dhoinine. Emawakala wanu wende warumishiha harumwa le jumba la mawakala baanda ya ndo mdjo wahe yezi ya Rais Azali Assoumani ha mara ya pvili. Député Ali Mhadji hatubuzana ndaye na ye CRC, naye hama nde namna razamba yapvo haka ndo député wa pvili wahe CRC harumwa le jumba la mawakala. Hata rayapvo na apvaha ngena shampa ikao raha katsudjuliania, eba pvanu ye parti yahahe ndayipvi apvaha, lakini nge mdzima mengoni mwa ye madhwamana wahuu wa kisiasa wambao ukaya Rais Azali Assoumani nge ladhimu yasihe pvontsi randzi ndo mwezi wa mai kabili. Be sha ya ukaya madati mendji yatolwa ne ze janibu zilo kinyume na Beit Salam, mahususu ndo walio harumwa ye Ulaya Farantsani, wasa ye mirengo. Eka mndru endo handza yangaliye le tengwe Ali Mhadji yalidhumainiao, ya uka ngwalindwao o mwezi wa mai kabili wadje wamtowe Rais Azali Assoumani, le tengwe linu lika djindji, lika zaidi ya wandru 15000 wakao duba ho mapvareni haini mfumbili, wende hata warende hazi gumwe ngwadungo waziwa he zentsa za hemaya montsi mbili, ndraru, nne, ntsanu. Wao ndo wandru wabakishwa harumwa wandru 15000 wakao utsambaliya harumwa ye mabangwe mahuu yahe Ulaya Farantsani. Emezi ya mwiso inu baisha ukaya e corona nge vumao ha nvuu, lakini wandru watanabahi ya ukaya Ibrahima Inusa Nono, mdzima wa handani mengoni mwa wandru wapvambaza le tengwe lahe ye diaspora ho pareni ya harumwa ze mfumbili. Mwaha wa nusu henda ratimizi maha mili, Rais Azali Assoumani randzi nde ze voti zahe tarehi 24 ya mwezi wa mars, mwaha 2019, Ibrahima Inusa Nono hagabiliana pvatsina hata shaka shabakati la internet ya hagabiliana ndaye na ele tengwe kuu la uduba ho pareni ha ulani ya uka Rais Azali Assoumani nalawe. Kadjamba Ibrahima Inusa Nono, kapvatsi usiku ya paro hamba ukaya mtsishindane na Azali Assoumani. Hazamba ha uwadhwihi ya ukaya nyi mabwedze, nyi mabwedze ngariredjezao hata na pvaha, nyi mabwedze na si ridjo handza Ali Mhadji le tengwe lahaho ulibaliye, udje pvo shiwandza sha uhuru mwezi wa mai kabili, ridje rione uka kweli ngondjo mbani ma mwapanganyile. Le suala linu hakika Ibrahima Inusa Nono kadja tsatsaya hata aswilan abadan na mhime mshindane na Azali Assoumani. Sha omndro kamna udjwa uvuza Marseille na Paris, halafu ye nyungu ike pvo badjanani Mtsangani. Izo ndizo Ibrahima Inusa Nono yaziharaya, yaonesa uka hakika nyi tsi mashujaa, nyinyi maenda ha dingo nyi wandru washe, sha nyi tsi wandru waume. Ibrahima Inusa Nono hata na pvaha nge pvo shiwandza sha uhuru. Na haini utoreyo, utoreyo harumwa emiva yontsi pia ikao ndo Ibrahima yako uyamba. Nadje pvo shiwandza sha uhuru haka mi mdrume, tsena tsiwana ze nkode zo bishioni ne zo kobeya. Tsiwana ze nkode zo bishioni no kobeya Ikoni. Yapvo ko bani hangu, hau mwanashe wangu, udjo nshangaza. Udjo nshangaza hata, hata, hata. Eka nda harumwa entsi inu. Eka nda harumwa entsi inu ngamzambo ndro, ndro. Owashangazao, no washangazao. Ndjaparo ndjapangani, mi ndjaparo ndjapangani. Ngami Moroni, ngamzunguliyo, ngamzunguliyo tsena ngamdjo zunguliya. Yo nde namna ramba uka, sisi tsi mashujaa. Si tsi mashujaa wa pwa, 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 pwa bahi. Si mashujaa wa zitrendwa uka, si karishangaziwa ni bani hatru. Hauka, wakati raka urumwa saya, ndjarumwa saya ha lamu ya lapitali El Maarouf. Tsirumwa saya hele djembe la Shabana Mbwiri. Hele djembe la Shabana Mbwiri, lo nde la ndrina, la ndruma saya. Yapvo mi tsi mdru wa ushangaziwa ni mwanamme bani hangu. Hauka mi mwanamme. Hili zo kaudjiri mi mwanamme ngamdjo kotengwe. Wala yo, ntsushangaza mdru, ntsushangaza mdru. Ngamambo ya ukaya. Izo nahamba, ngami pvamana, nyi mabwedze. Hoziya ya ukaya nyi tsi mabwedze. Namnonese tarehi Muyambao yaho mwezi wa mai kabili ya uka kweli ngamdjo udja. Député Ali Mhadji nganihakikishao ukaya, eze kalima zahaho zo kalima za mdrume, sha nganihambiyao ya ukaya, mreka mdrume. Mdru djihodari ndro. Tsena wananyaho wontsi piya. Watsihurelese hawe she. Watsihurelese hawe she, gabili wa mzo wa ugabili. Gabili wa mzo wa muhimu wahatru, reka ngodjoka humtowa Azali Assoumani. Mtowe. Mtowe, na mwane nkodo ya shiambu rione. Mtowe raisi Azali Assoumani. Ba ngo mtowe, da unu wandru. Kamdjamba ngamdjamfanya mashuhuli. Mzamba wanyi, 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 ho ulime wao. Badi ridjibiwa ndro. Badi ridjibiwa ndro buyaka ulime wao. Ndo wazamba. Kaidjamba ni mdru mdru wa djina. Ndawe wawe ni wahamba ya uka. Ngodjo umtowe raisi Azali Assoumani. Enkodo iyo nkodo ya kihambu karina windja wahari. Si wahandjume. Ngaridjo ukaya pvo hari reka neze mikro zahatru. Neze kamera zahatru. Ridje rihurenge tsena rilahe dati. Rilahe dati ba ngaridjo udja santepe. Sha ba katile internet ya udjo dja santepe. Yadje yahurenge député Ali Mhadji dauna de tengwela. Henye, sha, mtsishibe mbaha. Mtsishibe mbaha Said Larifou ya tsimtsengeze na uka Said Larifou raha katsina ntonto. Ngena ze ntonto za kisiasa zahahe. Nanda kuyakaya imishindzi ya nyumeni. Emishindzi ya nyumeni inu. Ya bali ya raisi Azali randzi 2018. Ya etarehi 30. Ya omwezi wa juillet. Ya he sharia mshindzi. Na assises. Hata voti zidje zireshe. Ye mdzima mengoni mwa wandru wakaya harumwa le paquet. Linu la kweli, la ndrabo, wodo wabiha omsi unu. Omsi unu yeka wo mhali, unu ya ubiha Azali Assoumani, huna Said Larifou. Sha kapvatsi dossier udjo umhundra pvapvo hani yapvo, ya uka hari mhono harumwa la kesi. Hamba makalima ha udjau djau, zidjo ka uruhusu ya ishiliwa ni mahakama. Sha nyi wandru mwadunga pvo nyontsi piya, nyontsi piya badi Said Larifou. Nyontsi piya ngamlindwao ni mahakama. Randzi ndo shiwandza sha ndrege, ngamlindwao ni mahakama. Randzi ndo shiwandza sha ndrege, owatowa wezi bwi pvanu. Hayini mwandzo yahundre riali, yalona problème ya riali. Nende yahe harumwa ye télévision, yahe le bango la Facebook ya de nono. Ili Djibril yadja humnika mapesa. Sha, kamwambiya, ya uka kweli yeka ye Mkomori, yadja Moroni, yatsindza piya yahadje ka kweli katsina ntonto. Djibril wahanyu katsina ntonto. Eke Djibril wahanyu katsina ntonto. Hayi. Umdo hao, ze mali yazitowao zindji apvaha. Zindji apvaha, za usaidia wanantsi, za usaidia emaendeleo ya kiislamu, za usaidia emaendeleo ya heze emidji yahatru. Izo ndo yaka uladhimu yake pvanu yadjifereshe pvadzima nizo yafanyao. Mana hindri ni yatsodjo hudja. Mana hindri ni ngamuzisoni nyinyi. Hauka itsi nde umdru moni. Mwili wado pvale pvandu. Nganyandzaya. Kamtsina shahanyu ngammeyao. Osoni mafundi Djibril. Hautsa hauke hari pvanu ngamumdjibizao. Pvanga mde yo nono. Yo shawiri yahanyu, yo shawiri yahanyu, sha tsidjo mtsahani nyinyi, mwambiye, ya uka pvanu kutsina ntonto, pvanu wewe mdru ufanya ndrongo ndjema harumwa entsi yahatru. Mana sisi karina udjo uhiba sana. Karina udjo uhiba sana ze ndjema yazifanyao harumwa entsi. Mali ya hiba, mali ya kiharamu sha kufanya ndjema. Zo Mwenyezi Mungu ndo udjuo ne ze anketi za mahakama. Ndizidjo ka udjuo ka, emali inu hayihundru nda hupvira, sha sisi ngariona uka ngufanyo ndjema. Ritsaha bandi ya ngufanyo ndjema, yalawe ze kushu za madzi yalo nizo, izo ndizo ratsaha sisi. Sha ba katile internet. Ritsaha mwanadamu mtukufu ufanyo ndjema. Usomesho yatowa wandru wendji harumwa ujinga. Wandru wendji wakana twabiya mbi harumwa ye Ulaya Farantsani. Washe na waume, yawatowa harumwa ze mbi izo ndo. Djibril. Hayi. Nge uwo mndru ya ladhimu ya dohundri hana kushu za madzi. Ngotsi mndru ya ladhimu ya dohundri hana kushu za madzi. Zo tsi twabiya mbungufu za widzi, zo tsi ndo twabiya za stahiki. Mndru mtukufu hama ndo. Ufanyo ndrongo ndjema ni tukufu hama nda izo. Yadja yazidisha ufanyo ndrongo za urenda wandru zema. Ngapvo uka mapesa yanu ngu ya hibo. Hauka kadja paro fanya hazi, katsina fiche de paie, baba hanu, yetsi ba hazazi. Sha izo sisi karitsutsaha rizidjuwe izo enquête za mahakama. Izo daula ndo wako utunda. Wadjuwa ka zinu mali za haramu au zinu mali za. Sha sisi ngarona uka ngufanyo ndjema. Ngiyapvo baanda ya mndru hama ndo ngufanyo ndjema. Yapvo ritsi mswaliti, ze kushu za madzi yalo nizo, na ndo widzi ya ufanya mwana Halima. Yafungwa ne mahakama ya Komori. Yadjilavi, yadjihosa. Yadjuwa unyongo haye ndendro. Wandru wendji, wandru wendji wakana twabiya mbi. Wandru wendji wakana twabiya mbi. Wandru wendji wakana ndrongo nyi pvungufu. Sha washitwatwayi, washitwatwayi, waono ukaya ze mbi zawo wafanya waziya. Tsizamba, tsizamba, tsina ushinda nisherehi masherehi. Ha? Tsina ushinda nisherehi masherehi ya Saidina Umar. Saidina Umar. Mbi ngapvi yazirenda Maka. Mbi ngapvi. Usilamu unu kotsajo kaya na lelo ridjeli uhundre watsina Saidina Umar. He? Karikarazi, ba mwanadamu, كل بني آدم خطاء. Hayina mwanadamu wa makosa. Donc, nyinyi mwambao ukaya. Yaani, amvumbuoni nda nyi mitsentsense. Hauka hayina mndru yarenga le suala linu la Djibril. Yalielewa nayi, wonga mumwazo mtsentsense. Tatu paro djo djibu mndru wa suala la Djibril. Wala mi tsidjibu mndru harumwa ndrongoo, hauka hayina mndru yarenga le suala linu yalipvahara, yandzo ike ngu mwaniyo fundi Djibril. Wamtso mwaza mtsentsense. Mtsentsense uhangu dju. Wo mtsentsense uhangu dju. Donc, narike radhi ridjuwe izo rambao. Narike radhi ridjuwe. Yauka, kayina ukiri harumwa entsi inu, wandru wadjinike nafasi. Wadjinike nafasi, ya hamba izo wandzao. Si ngarambao izo randzao, ha ndrongoo za sharia, ha ndrongoo zikomeshehao. Enge, yapvo rikandza riredjeyi. Hauka, riandisa upvenuwa emijarada yaheze mali za daula za entsi yahatru. Pvo ridafiyo hali kadhalika, owandru watukufu wafanya ndrongoo ndjema harumwa entsi inu. Wafanyao na ndrongoo ndjema harumwa entsi inu. Randzao eze ndjema zahawo izo zike mfano wahe mafundi wahatru wahe ntsi inu, emafundi wahatru wahe ntsi inu radjuha, warilela, warisomesha. Harumwa ze madrasa mbali na mbali, warihimiliya harumwa emarengo ya dini yahatru, harumwa emarengo ya mila yahatru. Wo mafundi, wakahenda harumwa mwendo, wakaudjibaliya harumwa mwendo. Mwendo wa swafiha. Kawe mafundi wawo, wawo hayina mndru eka tsodjo wavumbuwa djao, mndru tawaza randzi nge mndru wavumbuwa. Mndru tawaza uka, mtawazo wa uka wa wandru omwendo wahawo, wasisindiwa wahantsiwa uka kweli wo mafundi. Yapvo namke radhi, namke radhi. Namke radhi mwelewe, namke radhi nyi mwelewe nyi wandru mwandzo eke pvanu, ngamdafiwo. Ngamdafiwo fundi Djibril. Ngamumdafiwo harumwa ndrongoo nyindji. Ngamumdafiwo hau ngamumrotsao. Ngamumrotsao. Parce que, wamba yeni mwandzani, ngonelewa, yeni mwandzani yo udungana ne mwandzani wahe. Yeni mwandzani yo udungana ne mwandzani wahe. Halafu lelo, lelo wandru wontsi piya, wontsi piya. Walo ho dingoni mwa fundi Djibril, madjulungwe, madjulungwe, piya, piya, piya. Piya, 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 madjulungwe. Ala kulli hali, ala kulli hali. Ala kulli hali. Namrenge mbalaiti mbapvi. Msikiniye ze nvuu zahe mwanadamu mumwani yawo, mumwani yawo. Hauka ngamwamba ngamwani yawo mwanadamu. Ele dzina lahahe. Nanyi kamna ushindo mriterrorize hau mrishangaze hata rike karamba ke le kosa lahahe. Ndahupvi mndru akaurishangaza. Mndru kaushangaza mba. Mba, nda mi nde wa ushangaziwa. Mi nde wa ushangaziwa ni ndo, ndo, harumwa entsi inu. Emndru wa ushangaza wo ndo. Wo nge ndahu. Ewo nge nda, harumwa entsi inu. Emndru wa ushangaza. Unishangaza ha hindri. Hindri. Kapvatsi udjo nishangaza. Apvo namke radhi. Ngudjo nishangaza, ngudjo nishangaza ha maarifa. Ha maarifa. Yalo nayo yanishangaze. Sha tsi bwabwabwa, itsona mana. Yatsukantsi, tsi bwabwabwa, yatsukantsi. Yatuliliya. Yawona mbi zirisao na ndjema zidjisao. Wotsile mndru kaushangaza. Nge, hauredjeyi harumwa ye mada maalum yahatru. Ngasi pvanu shabakati la internet ya ngarambao, ngarambao, ngamwishiyao. Ze ndjema zidjiriyo harumwa entsi inu, Zadjiri harumwa entsi inu, ngarizambao, ngarimwambiaoni. Sha hata na pvaha, karidja kinaya, karidja kinaya. No mkontsi wa twaifa, wahantsiwa ni Rais Azali Assoumani. Karidja kinaya. Ufanyishiha, udja na référendum, udja na voti za rais wa daula na magouverneur, na mikontsi tsainu ya mamera na madjau. Rikubali. Sho mkontsi wa twaifa, unu rambao assises, rizamba ndro. Raha kaudjafanyishiha wa kweli. No wadjoka ulazimu wa ufanye wa kweli, pvo yatsuka ika mada maalum harumwa omkontsi. Pvo yatsuka le twaramuo lahatru la eze mali za daula. Zanyonyewa randzi ndo rarenga istiklal. Pvo yatsuka mada maalum harumwa omkontsi wa twaifa unu rambao assises. Ridhani ya ukaya emahakimu wahe ntsi yahatru, majuge, mamagistrat wahe ntsi yahatru, wao ndo wadjoka uona ye absence ne désorientation yafanyishiha harumwa omkontsi wa twaifa. Ya upvahara le suala la unyonyadji waheze mali za daula. Ke ntsi inu kayina udjo urendwa mbeya imaya. Irendwa mbeya imaya. Ngamdjuwao eza redjeza entsi yahatru bo Wakomori. Nyontsi piya nganyi hashiri, ranyi mlo hundani, ranyi mlo pvondze ngamdjuwao eza redjeza entsi yahatru, nde madhwamana wa Komori wahe ntsi yahatru. Wanikiwa ze dhwamana zontsi piya za entsi inu. Wanikiwa ze dhwamana zontsi piya za entsi inu. Randzi rarenga istiklal. Wangamiza entsi yahatru. Hayina mndru yadjusa, yarwawa, yarapva, yenda zahe. Hata na pvaha pvatsu wafanyishiha upvenufu wa kweli, wahe yarenga ne yatsurenga. Izo nde zarimanisa pvanu. Izo nde zarimanisa. Mengoni mwa ze ndrongoo razirithi, ndrongoo ndziro razirithi. Nde aibu yahe daula, ka inu daula nyimezi. Daula nyimezi. Zo mengoni mwa ze ndrongoo, yo nde mada ya pvili. Baanda ya ndo unyonyadji, ndo uwidzi waheze mali za daula za entsi yahatru. Ya pvili yapvo, ndo umezi waheze sirikali zahatru randzi rarenga istiklal. Ka sirikali zapvira harumwa entsi yahatru randzi rarenga istiklal, kazidja paro shinda zahutsanya mali hayina mwezi, zalipva ye mrumishi wahe sirikali. Lazima hayina mwezi, ye sirikali, ne raisi, watapale, watapale pvondze no wahundre mali wadje walipve warumishi wahe sirikali. Eze nyushuru zahatru za ndani ngizo ndaho. Eshindjiyao harumwa ye daula, ngamswarifuo ha hindri, mtso ushinda mwatsanganya mwalipva warumishi wahe sirikali. Iyo mengoni mwe mihima midziro. Mihima midziro yakalantsiza. Aibu, tsena aibu. La mendicité. La mendicité de notre pays. La mendicité, ndo umezi wa aibu wahe ntsi yahatru. Ya wakati randzo rilipve warumishi, lazima rende rahimiliye ye Mfarantsa, ne Mshini, ne zentsi, ne ze institutions financières za kilemengu, ili zirisaidiye no rilipve warumishi wahe sirikali. Yapvo ila crédibilité. Yapvo ila crédibilité yahe daula ya Komori kayitsi pvo hari, si wandru ritso ushinda. Rali, sirikali itso ushinda ulipva warumishi wahayo. Yapvo wo wadi mdziro, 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 mdziro. Yo aibu, aibu. Hauka, yo devoir, mengoni mwa ze devoir za sirikali. Za mwando, za uhantsi uka kweli inu ntsi. Inu ntsi ilo na sirikali. Na nde ntsi ishindo ikantsi, yangaliya ilipve ye mrumishi wahayo ye mrumao. Owade uwo maha 40 ya kamili mkama. Maha 40 ya kamili mkama. Kapvatsi sirikali ya paro hudja pvanu, yanyongowa, yanyongowa pvatsina hata aide budgétaire. Pvatsina hata msaada wangu hapvondze. Habeshele yanga mweshele zizoni. Ba nyi udi wa zaraka nyi wa Komori. Amtsoredjei mbapvi. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Nde maha 10 ralani yo hudja. Mtsudjuwa mba katsiredjei hule, tsalisa hule, nde maha 10 ralani yo hudja. Mwono, mizahara ya mezi 6 ya arriéré de salaire. Harumwa yezi ya Sambi. Wa, ema fonctionnaire wakaulipvwa cash, mizahara ya mezi 6. Mapesa yahe mfaume Mkatari osiku yadja pvo ntsi dju pvanu. Yauzisa Sambi pvo wapashiya ugarini, yambehao à l'aéroport. Eze problème personnel ulo nizo hindri sa ya Sambi, izo hauziswazo, o garini, ne mfaume Mkatara. Hamba pvanu ngamina mezi 6 ya kamili ndjalipva uwarumishi wa kisirikali wahangu. Hamba bon, ewadaza wakantsi tranquille ngo pvanu, hamba kwatsufa, kapvatsi manifu, hamba ngo pvanu. Mezi 6 kamili, ndja walipva. Hamba nge nilinde ba ngamwendo ndje. O mfumo wa pvili, wadja 20 milliards. Mapesa ya shikomori. Yadja yalipvi mezi 12 yahe ma retraités wa ntsi yahatru. Yalipvi na mezi 6 yahe ma fonctionnaires. Hata na pvaha karidjauzisa, mi uzisa, tsi leo, tsi djana, tsi juzi, mi uzisa hayini wakati na unda shaba. Eze mali zaheze nyushuru zahatru, ze mali za ndani zahatru, zahe mezi 6 iyo zende ndahu? Kapvadjandjiya hata riali, harumwa mezi 6. Masikini entsi inu, entsi inu idhulumiwa. Halafu iyo ketsutsaha. Ketsutsaha harimwa yalawe, harimwa lekoli ya Bordeaux, ya sharia, ukari magistrat. Iyo ketsutsaha. Iyo ketsutsaha sirikali bo magistrat, bo hakimu. Ilazimu ma ministre de finance wao, waparwa waishiliwa. Wo muda uwo, e mapesa yakawenda nda? Iyo tsi mpaka mndru yalawe harumwa lekoli nkuu ya Bordeaux ya magistrature. Enki, yo nde mana sisi ramba uka ngapvo mwanya wa ndrabo harumwa entsi yahatru. Wo mfano mdzima namnikani wo. Yezi ya Ikililu. Idja umiso wahayo, pvo randzo rikabile campagne. Yere warali ngapvi ni Suudi. Ola hadja na 20 milliards Suudi, hatsodja na 20 milliards tsena. Idja itwa nyunguni ili warumishi wa kisirikali. Yapvo. Yapvo wo mswiba mnene, mswiba mnene. Bo wa Komori, wo mswiba mnene, bo wa Komori. Tswenda mredjei ule, mtsoredjei maha mtsami. Maha 10 tsa iyo nimweleze. Apvo ntsina uwaza. Hakadha, hakadha, yaheze eze zizo zo mbili, ze aide budgétaire wanikiwazo. Ze aide budgétaire wanikiwazo, ne FMI. Ze budgétaire wanikiwazo, ne Banque Mondiale. Hautsoliba hindri warumishi wa kisirikali. Ezi ya Ikililu iyo itriya nananana. Iyo itriya nananana harumwa mali swafi. Itriya nananana. Haukaya, omdjo wa Ikililu hadja hahundru wo mtiriri, ndo mtiriri waheze mali za huraiya, wa ankiba, wahe citoyenneté. Wele maludja yao yakausi harumwa Banque Centrale. Yaheze mali rahuza eze passeport. Wo ndo mwando wahezi ya Ikililu. Basi esha kaundjiya hundani, eka ngwandzo wafanya ze dépenses zahawo hata ngwandzo walipve warumishi wa kisirikali, lazima warengwa milioni 500, milioni 500. Harumwa mapesa ya rahuliza Warabu ze passeport, ikaziwa nemba vyandjiya hundani, nge warumishi wa kisirikali walipvwa. Milioni 500, ndo funvu la hayina mwezi. Durant la mandature, durant la mandature de Docteur Ikililou Dhoinine. Harumwa muda wahe maha 5 ya Ikililu. Hayina mwezi, ipvo pvatolwa milioni 500 mapesa ya shikomori. Itsanganywa nemba vya hundani, ili warumishi wa kisirikali. Muhammad Ali Swalihi Mamadou, mrisa hufa. Haka halebeleya hata pvanu. Eko mwezi ele 15 itsango, ngwandzo ya eshelee namna ulipva warumishi wa kisirikali. Zitabu izo zontsi piya bo wa Komori. Mzidiwaza, hau tsizidiwaza mimi. Eka mzidiwaza, mi ndjazidiwaza. Mi ndjazidiwaza, mzambo ndo, ndjazidiwaza. Eke leo, lazima rifereshe. Said Ali Said Chehani. Lazima rifereshe Said Ali Said Chehani ne sirikali. Mahususu, mahususu, grade ya mwando, ya décoration rimnikao. Kamaldine Souef, dhwamana jimla mhuu waheze la duwani za Komori. Hauka wo nde yatsongeza hasababisha Said Ali Said Chehani, ramba uka hafanya hazi, bravo. Ndeze réformes. Ndo ushamfu wakaya harumwa ze la duwani za Komori. Ndo ushamfu wakaya harumwa ze la duwani za Komori. Izo nde zatsongeza leo e daula. E daula ya hima. Itso uhala omhono pvondze. Hayina mwezi yenda itapala itsaha idje ilipve warumishi wa kisirikali. Alhamdulillah. Narishukuriye ze neema izo. Narishukuriye si wa Komori, eka karidja shukuriya, Mwenyezi Mungu ngudjo rirema ze mbuda zahe. Izo effort, izo effort, ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu apvaha. Pvwe ntsi yahatru yalawa harumwa wo umezi. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu mara alfu, mimi binafsi eka ni wa Komori. Kamtsuhimidiya Mwenyezi Mungu, mi ntsulipvwa ye mali ya sirikali yao. Hauka tsika fonctionnaire, ORTC tsirantsi. Tsamba ngamdjo nike huri, huri. Pvanu ngami huri, nde mana nizamba uzini. Ndapvo nilo huri, pvatso shefu hangu, ntsona shefu. Pvanu ntsina shefu, nde mana. Shefu hangu ndami. Sho nde shatsongeza, lelo nilo huri, izo ndizo nakauhandza. Nakaurantsi wo mshahara wangu wa ORTC, wa sirikali. Ndje nike huri, pvanu ngami huri bo wa Komori. Ngamdjifahari. Nde mana nsubutiyo, nizambao he namna inu. Pvwatso mndru udjo subuti yantereke. Pvwatso mndru udjo subuti yantereke pvanu. Harumwa izo namba uzinu. Yapvo hamba djau, yapvo, ndo udjo kaunishangaza. Ndo pvi udjo kaunishangaza mwentsi. Ndapvo na dando. Ndapvo na dando hata mndru adjo kaunishangaza. Inge, ufahari mtukufu rilo nuwo apvaha si wa Komori. Harumwa ze mbi mbali na mbali zidjiriyo harumwa yentsi. Harumwa ze ndjema mbali na mbali zifanyishihao harumwa yentsi. Mana zo ngizo. Ze mbi, ngapvo ze ndjema ngamzishiyao, ngarizambao pvanu. Basi ufahari mtukufu rifereshiyao ye raisi wahe daula, Raisi Azali Assoumani. Rimfereshiyao na ufereshiya ye waziri wahe mali ne budget ya Komori. Na mwandjia Saadi TPG wahe daula. Hauka wo nde mbasuzi, wo ndo hanyiso, wo ndo swarifu ze mali. Rifereshe daula, no wa Komori wontsi piya. Pvo ralawa harumwa wo entsi yahatru ya Komori, yalawa harumwa wo umezi. Wa utsaha idje, katswenda rame, rende rame, ridje trepare. Rende rame, ye ridje tre mwenje. Na rende rame, ye ridje tre, ritre ma projet za tumo. Na rende ra, sha hwenda rame, ridje rilipve warumishi wa kisirikali. Aibu, aibu, tsena aibu. Yapvo lazima ridjifereshe. Ridjifereshe ha mara ya pvili. Uka ngasina pvandza la maha 15 zaidi, entsi yahatru kayidja paro shinda yafanya investissement ha recette propre zahatru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ho uadilifu wahe shindji yawo. Nizambao ndo uka eshindji yawo isho, grâce yaheze effort zatekeleziwa ni Kamaldine Souef ne madouanier wa Komori. Hawatosa wontsi piya. Madouanier wa Komori. Tosa na hishima, usoni mwanyu, madouanier wa Komori. Ka leo ela douane inika sura yahe ntsi yahatru. Zela douane za Komori, zinika sura ya ndjema za ntsi yahatru. Wo udjizi no ustaarabu Kamaldine Souef ya ubaliya yende ya weleha hosoni mwa wananya madouanier, wa uyelewa, na ibarnamaji iyo itekeleziwa hali kadhalika ni waziri wahe mali. Yapvo maferesheyo mahuu, bo madouanier. Mkana nkudi zindji bo madouanier. Pvanu nyontsi piya kamdja hosiha. Mkana nkudi zindji, zindji. Mkana nkudi zindji, zindji. Tsena ika utsaha javel ridje rimoseni. Mdjihoso. Mdjihoso. Hauka mhantsi ye tarehi yahanyu harumwa entsi inu apvaha. Hayini mndru udjitukuzo apvaha ngudjitukuzo kaye douanier wa za kweli. Zo hazi ndahafu mwazitekeleza le pvandza linu lahe maha mitsanu yo, rimshukuriyeni. Karina tsodjo ukantsi pvanu hayina usiku, ritsodo mwambiyani ze mbi mfanyao, bo sirikali, rike kariparo djo mwambiyani ze ndjema mfanyao, bo sirikali. Ala kulli hal, shabakati l'internet yatsudo pvanu yapvo. Tosa na salamu hodju yahanyu ala barakatillah.